Hi fellowship a hin PWF hai in thonung tamtak kan nei khawm in, kan inrihukna chun, fellowship hai ka nei lou dingin program a bul khan kan lou ngaihtuah ta lei khan, in pu chan hai pu ta na mi ruh a thalai hai khan fellowship nei ding ti a program an sim lou lei khan drama toi tak ngil ni sin la khawm kan zuk in sut chop a. Chulei chun voizan drama ei hun enter ding a ni a. A famkim nawn a tamtak khawm chu um a ti, amiruokchu mipui hai in lungril leh ngaihtuahna ti tak zet in lou en ei ta, fellowship ei ti hin in nuihna hai leh thil dangdang hai chauh ni louvin Pathian thutak a i ngam ana ringtu hai ei thaw ding, i ngam ana Isu Krista i hung ta sin la ei poimoh ti hi. Voizan hin nunghak sawm hai chanchin a inthawk in drama ei lou en ding a ni a hi. Nunghak sawm an inthung a, mou neitu tawk dingin, mou neitu chu a hung ding nghak in, nunghak sawm hai chu in ready sa in hi an um mek a. Chulei chun hi hi a inthawk in, voizan a hungtu hai, thalai hai khawm ni inla, naupang hai, nu leh pa hai khawm ni inla, ei rengin an nia inthawk in, i ngam in chuk ding ei nei a ti hi ei lou en dingin, a sawt a sei nawk khawm in, kan hung in lang nuam a ni a. Chu khel a chun hi kan zo pha pha leh hla khawm kan sak ding a ni a. Chun item dang a la um a ni khawm in, nakie leh hun dang a hi na kha ei sim nawk ding ni sin la. Hi lai hin kei in a thu hi la zuk tim ka ta kha khan action in kha kha drama kha a hung um pei ding a ni. Chu chun naupang hai khawm lou sou nawn ngei ta. Iengtin am an thaw a, ei nu hai hin. Naupang hai khawm Pathian lawmtlak in ei um am, Pathian in nakie leh a hung pha leh a mi thuai din, iengtin am ei nu nei hmang a ti kha ei lou ngaihven ding a ni. Nunghak sawm hai chanchin a ni. Chu pha chun vanram chu nunghak intheng sawm, an khawnvar hai chawi a mou neitu tawk dinga suak hai, an ni hai hi an ni a. An ni lai chun an chanchin a hin. An ni lai chun panga an var a, panga an invet a. Hi mou neitu tawk dinga inthung hai hi an ni lai hin a tutu a maw an vet an ni ding, a tutu a var an ni ding. Panga an vet a, panga an var a nih. An vet hai chun an khawnvar hai an chawi in a tui an chawi sa si naw a. A var hai ruok chun an khawnvar tuibur hai ah a tui thun in khawnvar hai leh an chawi a. Chu chu, tuhin a tak in ei hei en ding a nih. Chun an ni a nghak hai hi nasa tak in Isu Krista mou neitu hung tlung ding leh hung nawk ding kha nasa tak a inring a nghaktu hai vong an ni, nunghak thienghlim vong an na. An ni lai a invettu hai leh a var hai hi, ei ni ringtu hai in, hi tak a inthawk a ei inchuk ding, ei lou ngaihtuah ding a nih. Chun mou neitu chu a hung intak ta leiin an rengin an lou insuah a, an lou inta a. Hi mou neitu tawk dinga inthung hai nunghak sawm hai hi Isu Krista a hung ding an ta, mou neitu a hung ding an ta an ti a, ana chu an lou inlusuah vong an ta hi. An lou inlusuah a, an rengin an in an ta. Chun zanril chun, "Ngai ta u, mou neitu chu a hung e, a tawk dingin hung suak ro khai." Chu phing leh chun, nunghak intheng hai chu an thou vong a, an khawnvar hai chu an sim rel a. Chun an vet hai chun, hi lai a an sim relna hin an vet hai kha chu lungmawh ngai takin an um a nih. Lal Isu tawk dinga lou inring ve bawk a, an khawnvar tui hai in ready thei lou a. A lou inlusuah hai lai chun an thou khut khan an buai an ta. An khawnvar tui hai, an khawnvar hai chu an sim rel a. Chun an vet hai chun a var hai kawm a, Nisienlakhawm, a varhai chun hi a nunghak intheng 10 hai lai a panga inveng hai hon khawnvartui an nei nawn lei in, an rualhai kuama khawnvartui hih in an ma bul ah an va kun a leh. Nunghak intheng panga hai kuama khan an khawnvartui hai a nei ta nawn lei in hih dingin an va pe a, an va hnin ta khawnvartui. Rualhai, in khawnvartui hai mi sem ve lou. Keini khawm mou neitu tuak dingin kan thang ve nuam a nih. An khawnvar hai a thi ta ding lei in, anni khawm zan a lou sawt ta ding, khawnvartui an nei ta nawn lei in, hang khan an rualhai kuama khawnvartui pe ding mou neitu hung thut ta lei khan an hi a. Nisienlakhawm a varhai chun, Rualhai, keini leh nangni ta dingin indaih nawn hi. Hia unla, a zuartuhai kuamah van cholem ro. Aw, kha khan nunghak intheng panga a varhai kuama chun khawnvartui an hnih a, amiruokchu anni chun, nangni, keini leh nangni ta dingin daih nawn hi. A zuartuhai kuamah pe unla van cholem ro, tiin thu an lou pek a. Chuleh chun hi an vethai chu khawnvartui zong dingin an suak ta a. Kholai hmun a khawnvartui zongin an suak a nih ti chu ei hriet nawn a. An khawnvarhai a thi tak ding lei in beidong takin khawnvartui zong dingin an suak a nih. Chun in chaw dinga an pe hmang kar chun mou neitu chu a hung tlung ta a. Chuongchun an zohai chu ama leh chun inneina ruoi pa dingin an lut a. Mou neitu chun inneina ruoi kil dingin a varhai chu a ṭhuoi ta a. Chun anni chu an lut hnung chun kot chu an khar ta a. Kot kharin a um an ta. Mou neitu leh nunghak intheng a varhai chu in sunga inneina ruoi kil dingin an pe ta a. Ruoi an kil lai chun nunghak intheng panga hai kha khawnvartui zonga pe hai kha anni khawm lungzing leh lungthang takin chu ruoi kil ding chun khawnvartui an va zonna hmun a inthok chun nunghak intheng dang hai khawm chu an hung kir nawk ta a. Khawnvartui khawm chu an va hmu ngei a, lampui a chun an hung sit a, an khawnvartui hai an hung a, an hung tlung ta a. An hung tlung hnung chun kot chu kharin a la um ta a. Nunghak intheng an vet hai panga hai chu an hung a, kot kharin a um an ta. Pu, pu, kot mi hong piak le. Kot mi hong piak, kot mi hong piak. Aw, an vet hai kha kot hong dinga mou neitu kuama hi'n an um khawmin kot chu khar pekin an um ta a. Kot chu a hong thei ta nawn hi. Amiruokchun, Tihtakzetin, tihtakzetin ka hril cheu, ka hriet naw cheu a nih. A poi em em a nih. Mou neitu chun, tihtakzetin ka hril cheu a nih, ka hriet naw cheu a nih, a ti a. Nunghak intheng panga an vet hai kha kot a hong pek ta naw leiin beidong takin an inkhum a. Chuleichun, chuongchun ngaiven ro, a ni leh hun chu in hriet si naw a, a ti a. Vawizan a drama tawite a, a thu a hung hril el chauh ni lou a, PWF in ka hung suklang hi. Tulai ringtu nun kalchawina ah hin Lal Isu Krista hung tunna ding hi a hnai ta a, ei ngaiven a hun ta a. Ringtuhai hi a pangngai el a, nitin a ei umdan pangngai, khawvel himlopna ngaihtuahna leh, chuongchun thil dangdang khawvel thilhai ah insukhnawk lou a, Lal Isu Khrista hong hun a hin tuhin ringtu in ti in, mou neitu ei ngak bang a, thalaihai nupui papui a chihna leh hin, ei ngak a ni sin la bang chu lai chun, a hong tlung hun a khan, eini ei hringnun a ei sungril a hin, thlarau ah mitvarna nei nawtuhai chu na ke leh kotkhak pek in ei la um ding a ni a. Chu hun a chun, chu hun ding leh ni chu ei hriet naw leh in, ngaiven ro, a ni leh hun chu in hriet si naw a, a chi a. Chuleh chun ringtuhai ei reng in, Lal Isu Khrista hong nawkna ding hi ngaktuhai hi, in peisa ding mah ei lungril ei sungril ding khawm ni sin la ei thlarau hringnun khawm. Chuongchun, Lal Isu tuak dinga in peisa zinga umtuhai ni dingin, Lalpa'n a thu ei suklanghai leh ei hong lim ei hong changhai kha, ei reng a ta dingin mal mi sawm pek raw se. Hla pakhat hong sak kan ta, chu chu, tu ta ding chun kan hun, kan hei hmang zo na ning a ta. Hla kan hun hlan ding a ni a.